Dumelang moretsi. Yo buang fa ke moragae wa Rabodikgelo. Ke go tlisetsa lentswe le exactly jaaka lentswe. Moretsi gompieko ke bua le wena ka nako. Ke bua le wena ka botlhokwa jwa nako. Nako e re tshelang mo go yone ga ya iketla. Re tshela botshelo jwa lebelo. Malatsi a rona a tabogela ko pele ga rona. Mme se ke lekang go se go gakolola ke gore gakologelwa botlhokwa jwa nako mo botshelong jwa gago. Moretsi re iphitlhela re lebetse gore malatsi a rona a badilwe. Mme re iphitlhela re gopotswa ke ba ba ileng ba ba re tlogelang gore re batho ba nakwana. Ko re tswang teng re tla boela teng, re ba fiti ka tsela. Ke ka moo go leng botlhokwa go ikgakologela wena moretsi gore nako ga e mo letlhakoreng la gago. O filwe sebaka gore o nne wena ka bokgoni jwa gago jotlhe. O filwe sebaka gore o ame matshelo a batho ba bangwe. O filwe sebaka sa go tlhagisa bokgoni jwa gago. Gakologelwa botlhe ba ba go tlogetseng. Gakologelwa botlhe ba o kilane o tshela le bone. Ba ba leng mo lefatsheng le le ka kwano ba santse ba le lesego ka gore o ka santse o ba akanya kgotlhantse o na le tsone le bone. Ka gore ba ba go eteletseng pele gongwe ke wena ka se sebaka o tlhokileng lesego leo la gore o ka baakanya magareng ga wena le bone. Kgotsa ke bone ba tlhokileng lesego la go baakanya pele ba tsamaya. Gakologelwa botlhokwa jwa nako mo botshelong jwa gago. O ska iphitlhela o le motho o tla ba eletsa gore nka ba filwe sebaka. Re fiwa lesego la go celebrate dijara, di-birthdays. Mme ga sebaka se go tletse nako e sa tlhole le mo letlhakoreng la gago, o eletsa e ka re ko bona le motsotso. Mme re santse re na le lesego la gore re fiwa dijara mme ga re dire sepe ka tsone. Wena moretsi ka dijara tse o santse o tshegofaditswe ka tsone o dira eng? Ka gore go na le o tlhokang letsatsi, go na le o tlhokang motsotso, go na le o tlhokang le yone sebaka se ke buang le wena ka sone jang gore nka ba santsana le rona. Dirisa nako e o santseng o e tshegofaditswe ka yone go dira sengwe se se bonalang, sengwe se le wena o ka ikitang sehuba gore se ke se dirile, se ke se weditse. Wa go gopola ka ditiro tse di feng? Di dire go sa le gale ka gore nako ga e mo letlhakoreng la gago. Gakologelwa botlhokwa jwa nako.